Witajcie przyjaciele, witajcie na moim kanale. Jesteśmy tu ponownie z zupełnie nowym filmem. Emocje związane z nową serią Barış Baktaş i Yağmur Yüksel trwają. Wypowiedź duetu na temat nowego projektu ponownie znalazła się w centrum uwagi. Fani nie mogą się doczekać, jakie niespodzianki przyniesie nowa seria. Podniecenie wywołało większą ciekawość niż rzeczywistość. W porządku obrad znalazło się oświadczenie Yağmura Yüksela i Barış'a Baktaş'a na temat ich nowego serialu. Aktor Barış Baktaş przyznał, że miał przyjemność współpracować z Yağmurem Yükselem przy jego nowym projekcie i że naprawdę dało mu to spokój. Zbliżył się deszcz, nie możesz się już doczekać, aby móc skorzystać z twojego profesjonalizmu i wspaniałego sukcesu, jaki zaprezentowałeś swoim fanom. Przekażemy ci szczegółowe informacje na ten temat. Do zobaczenia w nowych filmach.